Sadari, ada orang yang sedang bermain. Kita dilalaikan dengan keadaan. Tho, barangka tho, hana tatho. Teukeudi meuka tatho, taiem droe, tameudoa bék roh tanyoe. Uroe nyoe tanyoe ka diboh yum ngon ôn mirah. Ka iboh yum ngon ôn ijo. Sehingga geutanyoe até taduek tahe-tahe. Tinggai preh pajan tanggal BLT, kayaknya. Makanan tapajoh lé geutanyoe uroe nyoe hana jeulaih. Nyoe uroe nyoe hana lé nggu, tiada istilah gratis semuanya. Hana lé gratis-gratis nyoe lam gampông. Dalam kehidupan geutanyoe hana lé gratis. Asai na ureueng miyueb, padub. Padub ikah, padub ilong. Pat kudang ilong, pui luwa, pui dalam. Trok bak gotong royong gampông magen. Neupeuruh lôn sidroe, uma nyoe ka leubeh, hana nampak lé idong. Ka meunoe, taweuek dua. Bukan dong bak teumpat dong lôn. Ha, ban. Ha? Kiban lé cara sampôh broh ikeue rumoh droe uroe nyoe ka payah peupah. Putra kai donya meutuwah nyoe. Sadari, ada orang yang sedang bermain. Kita dilalaikan dengan keadaan. Tho, barangka tho, hana tatho. Teukeudi meuka tatho, taiem droe, tameudoa bék roh tanyoe. Uroe nyoe tanyoe ka diboh yum ngon ôn mirah. Ka iboh yum ngon ôn ijo. Sehingga geutanyoe até taduek tahe-tahe. Tinggai preh pajan tanggal BLT, kayaknya. Pajan lom. Bantuan langsung tunai. Lheueh suboh bak pos gadeng. Han geureumpok kheun subhanallah mulia geuh. Pakai bek trip dah antri. Kok hebat ka geutanyoe re. Oleh nyan trok rumoh dawa. Putra dawa. Hai tujoh di rumoh, yôh na reutôh. Peue ka khém, ah? Ah, tapreh trok beurita meulasah han reung. Hah? Ijok péng na reutôh, ureueng rumoh tu tujoh ka hana teuh. Ha. Lé awak jak cok teken, iji pi cok hak. Engkoh teken. Engkoh jak. RBT lôn. Soe tukang kheun? Lakoe bak soe geupeugah? Bak peurumoh. Sabab pakat uek sadub. Nyoe ilong hai tem muphom ku nyoe masalah. Ureueng droe na muphom? Eh, tem muphom. Nyoe muphom kan? Neupeubuet lôn kan? Ngak muphom. Maka ini juga masalah. Watée ka trok lam nuraka nan teupeu deuh. Geutanyong lé Allah Taala, "Man kiban?" Nyan ka ka eu nuraka kon, baroe jih watée donya han ka peudeh. Nyan ka ka deungoe su nuraka kon, watée donya jameun ka bantah. Nyoe kiban? "Farji'na amalan shaliha. Farji'na wa na'mal amalan shaliha." Neupuwoe lôn u gampông, ya Allah. Ho keuneuk jak? Keuneuk jak iktikaf. Pat ka iktikaf? Na seumeujid ilée gampông ku. Ma ureueng nyan hana ka jak gob bak Jumat. Kupike hana nuraka nyan, ya Allah. Nyoe ka ku-eu. Penyesalan yang begitu berat, tetapi tiada teugohlom teulat. Tanyoe uroe nyoe tajeuet peulikot buet ibadat. Mah hana beban beh. Biasa mantong. Sabab le lagée meunan. Tanyoe hana, ureueng laén pih hana. Watée tamong nuraka, sama-sama. Kon lé buet ideh takheun. Kiban, nyang keu nyan. Meunyoe pakriban? Hai pakriban malah. Taneuk woe, hana tali pesawat. Taneuk woe gampông, gampông tan di tatupat. Nyang na, kana buet malam baroe. Tidak ada setelah kematian kecuali yang ada hanya penyesalan. Tidak ada setelah dunia kecuali di sana yang ada dua, cuma dua. Teuh, kalau tidak syurga adalah neraka. Pilih satu. Nyang jeuet pilih mandua. Tipu sagai pilih. Pilih syurga, kerjakan yang diperintahkan, yang ma'ruf. Oh, han tatem pilih syurga, persiapkan dirimu untuk mendiami neraka Allah. Ini amar ma'ruf nahi mungkar. Meunyoe andai kata al-khati'atu, kejahatan yang tidak dinampakkan. Al-khati'atu, neupeugah Nabi, al-khati'atu iza khufiyat. Kalau kejahatan itu tidak nampak pada orang lain, la yadurru illa sahibaha. Tidak akan pernah ada musibah bagi orang lain kecuali bagi siapa-siapa yang berbuat kejahatan. Tanyoe hana tabeuet. Meunyoe jak beuet nyoe kebaikan, hana tajak beuet berarti kejahatan. Meunyoe bak peubuet kebaikan, nyan perintah, berarti meunyoe tatinggalkan adalah kesalahan. Hana tapeuleumah bak gob, taduek uroe di rumoh. Hana tawét-wét, hana tapeuulok-ulok droe teuh. Hana tatanyong. Hana tasurak. Neupeugah Nabi, orang yang berbuat jahat, dia menyembunyikan kejahatannya pada orang lain. Tak satu pun orang tahu, kecuali dia dan Allah serta malaikat. Maka, kalau seandainya musibah terjadi, dia akan menerima risiko sendirinya. Hai meunoe contoh. Uroe Minggu tapeudeb Honda, tacok cewek, tamé u cot batée geuliengku. Abéh tasom. Bék ilée tapeugah iteupeue lé ureuëng gampông, meu ureuëng lam jurông hana iteupeue. Bak tajak reubah Honda, itanyong lé ureuëng, "Pakon nikah?" Ringkot keu kajak, reubah Honda. "Pat reubah?" "Bak kuwôi lampôh." Sidroe dah keunong kah? Ka hana musibah gob. Dan nyang hai iteupeue lé ureuëng laén, nyang tateurimong sidroe teuh. Tapi meunyoe pakat ramé-ramé, nyan juga nyang keunong ramé-ramé. Teuh pakat ramé-ramé, nyang peubuet sidroe, nyang nonton ramé-ramé. Maka bersiaplah, Allah akan menurunkan azab untuk semuanya. Teuh contoh lagée lawét nyoe. Pakon teujadi ata nyoe? Saidina Ali leubeh jeulaih nyang kalon. La ma nuzilal bala illa bi dzambin. Han teujadi musibah apapun kecuali dosa le that. Man uroe nyoe mantong boh donya gob musibah, mantong boh donya saban desya. Wala rufi'al bala illa bi taubatin. Hana geupinah bala nyoe lé Allah kecuali meunyoe ka taubat. Nyang hana that masalah ngon berita-berita lawét nyoe, tanyoe Aceh, dunia uroe nyoe diakui Aceh hana that masalah. Mana goe merah-merah han, hom lhèe droe gincu. Ka tateupeue. Ha, na ipeugah zona nyoe, zona jih, ha, na idroe keumu zona nyan hana gampông lé putra. Ha. Na daerah ka mirah sagoe nyoe, ka mirah sagoe jih. Ha, mungkin meunan. Nyan mirah. Warna beda. Tapi kalau na masalah, ha, na lé positif. Lé ureuëng positif sendiri hana geuteupeue. Putra positif nyan. Pula sama lagée teh kehamilan. Icok ata nyan pak ipeuduek bak talak. Positif. Pruet lagée that. Punyueng geuh pih hana sakét. Man pakon si positif? Geuwoe lampôh. Meuseu teukeudi tawoe laôt. Ha? Poh 2. Meunyoe idong bak babah kuala, meusaboh hana positif. Mandum positif. Ya ka? Tawoe laôt, trok u kuala, poh 2. Ipeuduek alat nyan bak talak, meusaboh hanjeuet woe u gampông. Mandum payah riwang u laôt. Karena hék, eh? Ha, hék jrat. Mat, kon ateueh ulée ateueh uem, lam aneuk mata teuma asam. Bék ilée tapeugah gob peurumoh tah na gob taturi. Kecuali butôi lé taupie-upie mata, kan, taduek aju bak trieng, tapot-pot droe tilée siat. Kapah jantong, tatreun inan, baru negatif lom. Meunyoe hana roh eungkot, sampai ngon singoh positif. Tawoe laôt, hana roh eungkot. Nyoe berarti. Nyan lhèe uroe positif. Ha. Ubena kamai cit batée keuleungku tanyoe payah éh mandum. Han seb keu gob. Nyan ata lagée-lagée meunan kan. Ka keu lagée nyan. Nyoe keu meunoe donya nyoe. Maka lé geutanyoe uroe nyoe, andai kata geutanyoe menyesal, jangan terlalu menyesal. Ha, bék menyesal-menyesal that. Hai adoe-adoe meutuwah, Hai abang meutuwah nyang leubeh tuha umu bak lôn, lôn pakat meuduek-duek nyoe, lôn cuman ada satu dalam pikeran lôn. Aneuk yatim piatu, fakir miskin dalam sagoe geutanyoe, bék sampai hai syedara meutuwah, tanyoe tabloe ipatu meulampu keu aneuk, aneuk yatim, ieu lampu hu bak ipatu aneuk tanyoe, ingieng, ipeurasa, ineukmat hai jeuet. Tapi watée isuet lé aneuk ureuëng nyang na ipatu meulampu, aneuk yatim ijak igeusuek. Igeusuek lampu nyan. Ikalon lé teusilap droe pakon hana hu. Pane hu hana ngon bloe.